Vos a contar un poquiño da miña historia desde que empecé na cooperativa. Dámoslle gracias a Rafael públicamente, que me emociono. Bueno, e máis a don Ramón o cura, que puxo a cooperativa no cine de Corcubión, que xa non funcionaba, entonces contrataron entre eles, fixeron un convenio, montamos a cooperativa alí, éramos 65 personas que fomos, pero claro, ao principio non se ganaba un peso. Todo era traballar, traballar, pero non se ganaba nada. Entonces, despois, xa cando íbamos un poquiño máis pa diante, pois aos 5 anos había que deixar o cine, porque fora un contrato que había, e compramos dúas casiñas pequenas alí no campo do Rollo, donde está o parque infantil, e fixemos unha nave. Despois hubo que poñer tamén a instalación, que ya daquela instalación sola foran 2 millóns de pesetas, en aquel entonces eran moitos cartos. Es claro, non dábamos salido do paso, claro, sempre tirando con pouquiño, e despois xa íbamos ganando xa ben, xa estábamos moi ben vistas en Zara, ou en cintura, que chamábanlle cintura, estábamos moi ben vistas porque cosíamos bastante ben a chica que nos viña a enseñar, pues decía que seguir así, que lo hacéis muy bien y así, y bueno, y así hasta que me retiré. Cuando dejé en la cooperativa, yo con mis años, la cooperativa siguió para adelante y yo, gracias al trabajo que tuve de 30 años trabajando en la cooperativa, hoy, gracias a Dios, puedo disfrutar de mi jubilación. Entre un poquito que tiene mi marido, que le quedó muy poquito, y lo mío, que es un poquito más, pues entre las dos, pues vamos tirando bastante para adelante. Y después yo aparte iba a trabajar al camping, a las bodas, al hacer bodas al camping me llamaba doña Pepita. Por cierto, muy buena gente para mí muy buena gente. Me pagaban muy bien y yo iba a ayudarle a Cheres a hacer las ensaladas y bueno, combinar los platos y dar los platos para el comedor, para cuando había bodas, y me pagaban muy bien. Yo de ahí, y después aún trabajé en muchos sitios más, en casa de un ingeniero, y también íbamos a hacerle la limpieza, y venía mi hija Bea conmigo, ya era mayorcita, y venía Bea y Sita quedaba con el niño que era pequeño, con mi hijo que era más pequeñito, se quedaba en casa, y la otra Bea me ayudaba. Y nada, y así, y la vida fue pasando así.